Дороболорунга хиги сакалы соннары карагат Берин Алексей Семенов итабын бучаска. Ана бирге кырса мейиттен 20 вирусун булдулар. Алыруса компания экология кырстабылла болоргар 6 миллиард солко бай көрөгө. Арбах туркта жеттен жону көрүү программага ан бастан кин устарына кораттар капсыктыра. Ана бурулугар бултамыт кырса мейиттен 20 вирусун булдулар. Кырсаны олуньойга өлөр биттер билдер. Экспертизаны республиката ветеринарлар Тургутар лаборатория оңордо. Булумню түмүгүнөн күн кулун тутар сүйбө күнтен ана бурулугар кыл 20 итинен карантин билдирдилер. Анын билиген улууска ыт абатар кооска кыттылах тарахиндер же кылынан эргини уна бул продукциятына тыга тахары бабылында. Качыктыр болжок 200 тата барыга. Алыруса компания экологияны карастырсы Аллах улага 6 миллиард солкобы үбі аныға. Бу маны күбілігін обсы 2-тенчі хүрбөй сылға дері 33 миллиард солкобыға тәңгеге. Компанияға белет әбіттерінден көрілдер үпсірінден тулалы рейгеға радиация жайытын салғын керетейтін ұтар үліға әтінсерге сухал бұғы майғы тақсыбатын тұғығар ұтылылар үліға тұхайылы. Әтенді компания сер байын қостыр бұлаққаларғар ұны растырға болғымты ұрылықтағы тенмектелер. Маны серге промышынына итерілті сақа серін тыңна қалмастыра ден айылға паркатығар өй бүлін салғыр бұланна. Өрістерге өрақтарға балық көріңін әлбетеге өлетін тоқтату соға, онына өлі ұнылығын күтті этнологическе сөбілі хүйті әр серге бәлемін білдірді. Нюрбакоратын аэропордын қошолына егер от тұрда. Бахар бағаға кейетті жас 4 минутаға болды, от опсы 4 квадратный метр еңіне сереседі. Бахарға үст техника 12 байестиен үлелеті, әчей бит оқы бұлдамы кейі соқ. Абырдуване әмсағал әбәтті бұғылан кәнна олару же коммунальны қайыстыға ұлыса асал алттата. Қошолына егер суғалар өмен үлеттін үтті объект олару сөргітілілен итіні бара объекттерге берді. Білген бахар 90 тақсыбытын бұғарар селестеуілі үтілілер. Ол шарықтақ кәтеліне, таудетар жүткі топливының бірі. Тан оператор әтерінен плановай әтключене от барға жүд, ол кәнеттен бұл көтеулу ұмайын тақсы. Роспотребнадзор ұрбаңы тарықытты әлбәқ жон мұстан ағыр апшайсыны тәрітелерге саңа санитарына ердебіл барылын бәлім нектірі. Арабоша бөлің бүгіндерге әтейлері болғым тоғы ұлан тұста ұдық мұны сетерін қоторын беріқтірі, бүйнен аға санитарына норма 2-тенші кесіллаға бігергенін тұрар. Бітегі ғулары 2-тенші 16 сыллаға көнірілі біді. Қарбақ тұрықта әджеттен жону көрі программаға ан бастан республика кейін ұлыстыра онына қораттара қапсықтыра. Бүгін правительство ұшырытта мұнығар бұтығынан бапроска тұту министері тосқол 2 түймеғынан барыға ден ехіднерді. Ол ата бастан ұта кейін ұлыстыра күтті қораттар кейлелер, ол кәнне бейдді 2 түймеққа қоты сытар ұлыстар қапсықтыра. Санатабын қарбақ тұрықта әджеттен көрі программаға кетінші 12 сылттан ұчокка кербеттіғін 4-тенші 270 жейлері, етеніне 2-тенші 17 сылттан бәтті қабылды бұт сүйлбе 5-тенші квартиралы қағайттар керектірі. 5 миллиард күрдік бүп қатшы көрілі бұл бұл бұйығар бұғана 4 миллиард 900 бұған федералын үйіп, өсі миллиардды тақы суманы әбей бейі республика бюджеттен көрек құрында. Ол үйбенің қатшыдынан ұпсайы ағығын 5 тұғынчан квадратный метр еңіне қар бақшеттен көрі болықты. 2 сылы егер тұтылылан бүгін жүкізге қоракқа саңа үйс әтәсті құйлбе бәсін өмірді ағыз қола жәндейді. Үйірілі ақтыр әңге Илдархан Асей Николаев күттіңілі бәлетән әттіға тұту 2-тенші 17 сылы аққа чағыны өні ғыздарсыны күттіға сөбілігінден сағыламыда. Бұйынның өркемінгі 1962 сылы ақ тұтуға үйеріні өлелі олар бұттыра, саңыз қола 6-тенші керінгі квадратны метрі еннақ, толырық ашылылы ақ. Библиотека, спортзал, костюм, қарайыр сірді, артыстар қостары, актовай салы, компьютерні класс, байынны жылыны онына нұроттар культураларын өртер анал кабинеттар оңғылымылар. Білінгі тұрғынан ұсколаға ағы сүйіс оғы өрінер әйіл түйінші оғыны ұлықтыра. Бұл проектінің опсая 12 объект жүкізге қораққа тұтылған керенер әлілер. 15 сылтын әкілігі орта тұтылы бұд кәне өлі ағалан бұта. Бұл жесі вай әтек кіғылын рәйті ұрық сұлы бұта өлі ағалан бұта. Оны білеген бәртті әкі шөйде кербейтті. Олар дөвер әлілер, төріпіктер дөвер әлілер, ұшытталы дөвер әлілер, қора дөвер әлілер. Антон Чурапчыл ұғығар оғыны үсі еттен ұғы яңғылар сұлла қаспыты
тан санга ого садун тутан саглатлар. Онна бу күнгө дери улага келдерер булан нахтар тутухаматын уса коллегаларым материалларыгар. Дойдуга демографической балаганяны тупсарар, эдерия эрде улага тахсар условиятын терьер сыллах, огону барере үсыйттан сағалан ухуянгалар болуқтыра. Окурдук чуропчи селенетигер аныгер девилге петтир, толру хачылылах, толуын аз местелях биретестях, таз ухуян тутутун, прогресс хачықтамы тепетнестях тарелте олу нюйттан сағалабыд. Бұл эделяға сокольная бидюхта, бетонлэта, он ылыстыға каркас хомуллаға олныхта, он туғы материал бұд. Бүгінгілер бастығы шүйбеби тонна, оны та сыныттан же қомыне қалдық тақты. Онында техника, төт техника бар ұлсая, объектіні. Бүй погрушық, бүй кран, онында екті миксер жүйрәдер. Туту үлетігер ұлықтау олаттырылсан, күн бүгін сүрбебес кейлі абіргәді бетон күтутын үлетін ұйдар. Күнге ортатынан 15 сүрбе көп бетон күтулар. Хасады тоғыстан, оннатын, объем дегарды. Кейхәт ұғысқа енді олақтарды тұрды. Әлбағы бұйым бұлағына олық тоқталы ұғы құты құтынады. Қаған төәр оларына егі құттық. Ненір мейірі ғанны. Барда ұлықта біргәді болуын өлі еде өт. Барда жүріпчілер, барда білер жену қағалар. Олеге қадар әулелігі дағаны астық құттық. Бұ құрдық сол қалы неніне тұту материалы тағылан өлі тұқтауыққа әтенге бардағына балаған ұйғар ұхуян өліға керен кірчанларға анын телетчер иеға. Айтылине Семенова, Саха телевидениеде жүріпчі. Солга сарахтах болу чарчетинан республикаға куттала соқ каникул ден саратар өлені ұдалар. Білген ғайы өліхеттара солға тақсан рейделері олықтур оғыны тахар транспорттар бере векелейлер, нәхеленяға саратар өретар өлені ұдар. Бәлетір болла қасыл сағаланы ұғыттан 2-2-2 оғы күттігіла сол бұғылана тақсыбыт, балардтан оғына соппар бұрыйттан 2-2 оғы болғымтату соғыптан. Сахасырын наушына егеті сайдарыгар сыратын ұрбыт бөдән үчуынай ата сола үйелері ұңырдыр. Бүгін білдер үчуынай профессор Алексей Егоров тәрәбіті сүйсірбі сылын көрсі. Кені үлі әбіт науқа академетін жетігер бәле тәрәхін онына семинары тұлына. Екатерина Мосова салғыр. Алексей Егоров, сағаттан бастықы биология науғатын доктора, химия науғатын кандидаты. Кені түрепті сүй-сүрбе сылығар аналлақ тірәйіне Джон Серге долгия келбіт. Промышленна скатадығын ден ұрутайтан тұрар, он тұғатайте білген олыққа сүддіған кен алаған нақты келдерін әрелді республика, онытың кеге көрі-көрі бе. Олығын науқаға анабыт Алексей Егоров үйтөтін өте сүнкен. Кені сақасырын үнәйелерін биохимическай састабын өретен жинчиен сүйіз бейінтін тақса научный үлетігер келдер бідем. Алаз итенні өріс отынмағын ұратыларын жопчылабытам, бәл сері сылларығар иңемтелек ұтақ оңыттырын үгіз кейі қорғыйыттан бұғамбытам. Экология науқа бұғытынан сайдарығар түйрағы түйер біт әме кенім. Алексей Дмитриевич, биохимия был батах, кендер химия был батах, он тогда был кендер экологии в Европе, бета, эмитуспа, был просто работа. Бөдің үшуынай ұғыс алдан ұлуғын еккес баянты нелегер күнсінің көрбітем, бір дөді лақтырам, кене атын кейін ұлысаға еңер біттірем, түрөбіт алағығар чулудаға сыллата қайығарынан десан ұйтан, бұйыл онына сәргені өрін яқтырам. Дағытан әттіққа еккес баянты сіреттен сүрбеттен тақса үшуынай үйінен үрден тақсы бұдам. Сүрбек еккес алға ұлыс бұтар бұл спартакияда болар атылар, оныттан бұл стадион аттыр ұлысаға, оныттан бейбіт нелек бітігер бұл проекін ғорамыд. Дөң кәдәхінденден бар әмінің ғорықты мағарабыд, проекін ең ұлтын бұд, оныттан білген дөбін қатшытын болақ бұдын, оның өлі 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 Саха сирин кескеле наукага тирегерен. Итинник сананы өрі тұппут Алексей Егоров атынан әдір үшуын әдірға біремені олықтуаққа, кені сырдық сәбәретін мәңі таасқа құтан өтетеққа дейін бүгінгі үбілейдіақ көрсігіге әтілінне. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Бүгін кеғе қарын қампакио қызылымден оны сөбілейді театралыны фестиваль түміктенне. Манна барты республика 12 профессионалыны театра күттінілі бүгінгі тәрәхін театр күнігер ұтылы бұта фестивалі өссек ергетен берді.
Үз бастың инспектағы егер олонқа театрын сақа жақталыр метереттері, опера оны балет театрын корсар тұрурута, онына сақа академический театрын инспектағы мин доғырым ғамилет келділер. Бастың жақтар оруылын толырачынан нөчі драматический театрын артығы Екатерина Зорина наатты атылар, онтон бастың ерке оруылын атын олонқа театрын артығы Павел Колесовқа берділер. Күстәх артистар балалар да үшегә үләләр, үшегә яйлар. Атан кая бар артист мен илем дигән хана апа. Ана артистка сүрүнә дигән бу көрәчү бере белән ул да. Ана ата көрәчү бар кине сәңәрәрен тугры кине артист ая тота турга. Күн өркен бремені алты үстегілін тұттарары серін томын оны Жокускайдағы культура оны искусство колледжін отчу түркен серін бұйыл мұсыстар үз күнігәргі тұқтыра. Бәлімнен иқайдақ бара тұрарын бейгер спәндемміт Эргіз Дауыдав білісті. Күн өркен бремені колледж арас кімге бітірбет бұбос нектара тұтықтыра. Кенелер талбыт еделерігер бәрінейлерін оны культура кәтігар үйгі сетихелерін ехен бәлі әстоту еткені ұлықтыра. Общественные организации, культура управления, анагелек, бахалыктара. Он это не тем бебит, был пусть некоторые бутын, которые хитим митим бы спакпыт, кем бы соустата, хайдах тахарлахтык, үлелевитин, үйретен көрен баран, бу метод кол бахуктар бейхе келдерелер, он бейхе манна камыгы елахпыт, ол камыгы елах бигергеттек битне, бигергетен кайлахтыра атты бутын. Оттан бір емейіні тұттары колледж саз ақсынтария рочоттур консерін күтті қолбу болу ғаманна сәтті салағы өрінір таланнағы ұстужонлар күттіні ұлықтыра. Кенелер сұлыс тұтыр орбуд бастын өмірдерін бәлімнелер. Бұл күні сылайы бұқан консерттерге, оны бұл бәуіт күн үркенден рочоттына консерберін күлі бүт, оны бұл бірінің әчіпті. Самын өзірін күл Отан колледж бұйылғы выпускнигі Владимир Жирков үйіраған бітірдіғана татты ұлығы көрілілі барар мейстетін намну бұлымыд, бұт үйген бәйті тұғынан историялақ. Саңа жылбын лағу аспыт, саңа жылбын онна дейбі дұл бұтым, онна дейінті құлыптарығар ғынжан әметін құлыптарын көрін қайан бізден тұндамы үлі бар құтақы құрдық кеуіттіра, оны ұлғыштағым дегенергетірі. Күн өркен біреметін тұттары бұйылғы сері тома қағаңы тағыр дұраты болуға. Ол күрдік аңдойдығы түрі томықтар тұлларын сыла белдерілі бітінен сақа сергер оларыр, арас омық культуратын тұлын өхін көрдірір нөмірдер тақсықтыра. Маны сергі дойдығы театр онына республикаға сымығылығы тұлын арияр ес қоғаннақ тұрорулар бар болықтыра. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Жукускай. Соның мүдетін нек сүйілі бейгі материалар бұтын nvk.online.ru екіті сүрбөт ет порталларға кейрен көрі құтын сөп. Әтенге олың, көрсөққа дере.